Saib nawb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, tsis hais tus nyob deb nyob ze nej saib tej huab tej cua no zoo nkauj tshaj plaws. Tej roob tej hav no na, thaum peb nyob nram tsev mas tsis muaj ib qho huab li na, tiam sis peb tuaj txog pem roob no mas huab mas zoo nkauj tshaj plaws. Hnub no peb tuaj mus yos hav zoov cuab nas cuab noog, tu nas tu noog na, thiab peb tuaj mus khawb nas na. Zoo nkauj tiag tiag. Leej twg tsis tau pom mas qhib peb lub YouTube saib nawb. Zoo nkauj heev na. Nej tsis tau pom mas yuav tsum saib thiaj pom na, thiaj paub tias teb chaws zoo nkauj npaum cas na. Tej nroj tsuag no mas dawb mos nyoos xwb na, yog ua liaj ua teb ua nplej mas zoo heev na. Xav tso tseg na. Sib ntsib li no xwb, ib chim peb mus txog qhov zoo tshaj peb mam thaij rau nej saib na. Saib na, niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tam sim no peb tuaj txog saum ib lub roob siab tshaj plaws, roob Do Hau, nyob pem Laj Iab Dub na. Laj Iab Dub luag tsuas cav tias huab pos niab diaj daum diab no mas cas mus pos huab tiag tiag. Nej saib, zoo nkauj tiag tiag na. Lub roob no mas tseem qis zog na, nej saib lub roob sab tim no na. Roob sab tim no mas tseem siab dua na. Poj daum mas quaj tau tib tau xwb na.